Miren, hasta aquí llegó el Cano anoche. ¿Verdad, Cano? Está muy frío. Miren nomás cómo estamos. Miren. Todo. Se quedó aquí. Miren nomás, está bien fresh, ¿verdad, Cano? Primer vez que salimos, que en 2 días, Cano. Sí, ya andan desbaratando. Sí, ya anda. Miren este drift que se hizo aquí, gente. Vean nomás este montón de tierra. De tierra blanca. De nieve. Miren, nos cerró el paso. Miren nomás. ¿Sí ven cómo está? Y el Cano ya va a empezar. ¿Ah, Cano? Hay que limpiar ahí. ¿Sí ven? Uy. Miren nomás. Ahorita vengo y le acabo de limpiar. Necesito salir de Pero aquí. no, nomás un caminito, Cano. ¿Para qué le limpias Pero todo? No quiero agua en el Porsche. Ah, ok, sí, se queda. Miren, gente, así se quedó hasta allá. Miren cómo está aquí. Casi alcanza el techo. ¿Cuánto mide ese techo, Cano? ¿9? ¿10? Mide 9. 9. ¿Sí ven? Se fue hasta allá. Todo esto. ¿Cómo ven? Miren, la puerta está cerrada ahí. Yo creo que está de mi tamaño eso. Que no se necesita mucho para estar de mi tamaño, acá, ¿no? ¿Sí ven? Se quedó cerrada la puerta. Y de aquel lado, miren, mis botitas que uso cada año. No, ya se usan más seguido. Miren aquí afuera, otro montonzote. Y ¿piensas que vas a poder, Cano? A ver, vean nomás, mire, todo eso. Se nos puso bueno. Oye, está nieve pesada, ¿verdad? Sí, es seca de esa nieve. Nieve reseca, miren, abrir un caminito. ¿Sí ve? Y ya los chilpayates andan ya jugando los vecinos. Ese chavito es de Alaska. Es de Alaska, ¿verdad que sí? Dice Lepe. Yo cuando ando entesándome, Ajá. cuando estaba chiquito, él andaba en puro calzón en la nieve. Sí, corre por todos Sí. lados. Y ahí anda bien feliz. Por culpa de él me resfriaba. Ajá. Mira. Pero ahorita no se siente el frío, está muy suave. Sí. No, sí está fresh. Es el único día que tenemos bonito, ¿verdad? Que no dicen. Vamos a estar bajo cero. Todo que El resto de la semana. toda la semana. Y luego el jueves tenemos nieve otra vez. Yes. Híjole, sí está, mira. Miren. ¿Sí ven? ¿Cómo se puso? Ay, que abra ahí la puertita. Y ya andan las máquinas, ¿sí las oyen? Como que donde hubo caminos y carretera, como que no se acumuló mucho la nieve, ¿no, Cano? Por el aire. Sí, se mantiene limpio. Sí, porque hoy vieran el aire que nos tocó unas ráfagas bien machino, que no. Nomás zumbaba, fíjense. Imagínense. Mira, nomás los caminitos de la nevadita. Eso hacen los cercos, ¿verdad, Cano? Que es porque se acumula tanta nieve. Sí. Casi todo donde hay cercos o donde hay bajíos, ¿verdad? Sí, está bien bofeado. ¿Verdad que no? Ay, Está bien bofeado. Que está quebrada, tiene muy cortito, ¿no? Sí. Mira. Ahí vamos a salir. Y pues acá, miren, como les digo, se llenó todo. Miren. Todo está. A ver si. Mira nomás. Yo nunca había realizado que hay gente que ve videos y que nunca ve nieve, Cano. Okay. Sí, fíjate, yo veo que ahí les dicen los muchachos como miren, para que conozcan la nieve o para que vean la nieve. Y yo por eso casi no le hago los videos de nieve, pues porque me da mucho frío. Pero también porque no realizaba que hay gente que no ve estas cantidades de nieve. Mira. Ahí está, el túnel. Mira nomás, para salir ya. ¿Qué miden? Ese cerco es de 4 pies, ¿verdad? Es de 4 pies. De 4. Miren, ya estuvo. Mira, no, espera acá, ¿no? Déjame ver así como está. Miren. Hasta tiene las huellas de la lámina. Mira nomás.
Ay, Cano, déjame salgo. Please. No puedes pasar, Laura. Para acá, para atrás. Vale. Déjame. Ahí vi No. por abajo. Ahí paso por abajo. Miren, gente. Aquí estamos. Miren nomás. ¿Qué es ese montón de alto, Cano? Unos 4 igual. No, pero 3. Miren los hielitos, hijos, nos van a caer de la lámina. Ahorita nos descalabran. Miren nomás. Acá tenemos la leña. Sí puedo pasar por aquí abajo. ¡Ey! Miren nomás, aquí vengo, aquí vengo. ¡Ah! Miren nomás cómo está aquí. En esta. Se me muevo mi petaca. Miren. Vean nomás. Y aquí está seco, miren, esta banquita está seca. Pero miren ahí. Qué alto. 4 pies y feria está. Todos los montones que se hicieron, mire, hasta allá. Hasta allá. yo voy a hacer la luz ya. Miren, Cano, ¿dónde está? Déjenme acerco para acá. Yo voy a hacer la luz ahí por el esquiste. Sí, miren, ¿dónde está Cano? Es que el vecino le grita mucho a los chihuahuitas, ¿no? Ahí, Sí. ahí sí lo escuchan, es lo que está gritando. Mira, Cano. Ándale, Cano. Hijo eso. Miren nomás. Y allá está igual, ¿no creen? ¿Sí ven? Atrás de la troca hay otro gordo. Miren, todo esto aquí. Miren, aquí vengo por estas olas de aquí. Miren. Miren nomás, y está todo lleno de... Miren, Bigfoot, yo tengo a Bigfoot, gente. Donde salió de aquí de la casa, miren. Ya se fue. Miren nomás. Miren. Y miren ahí. Todo esto. Miren cómo está. Miren, ya Cano ya salió para allá. ¿Cómo está? Sí, me imagino. A ver si puedo ir por ahí. Por tus pasos. Miren nomás, gente. Ay. Y acá tengo otro patio. Más que tengo miedo a los pitbulls que andan ahí. Miren qué bonito. Vean nomás. Miren todo lo de la casa. Miren. Montonzotes, ¿sí ven? Vean nomás. Miren, montonzotes de nieve. Ay, pero miren qué bonito. Todo bien brilloso, brilloso, miren. Y hasta allá atrás de la casa también se llenó todo. Como les digo, es lo que hacen los cercos. Este está como unos 4 pies también. Y aquel está más extendido. Pero también, miren, todo ahí. Y miren el camino, no hay nada. Como que ahí corrió mucho el aire. Y pues para allá, miren. A ver, ¿qué más grabo? Miren, así se ve de acá de este ladito. Todo lo como está alto allá. Vean nomás, hasta arriba. El techo. Se me perdieron muchas cositas que tengo yo ahí. Mi fire pit, mis sillas. Mi chimeneita chiquita, todo se me perdió. Ay, pero está tan bonito. Miren, este es un storage que tenemos aquí. Cerramos. Miren cosa adentro. Y aquí está todo cerrado. Esta ventana está cerrada. Miren cómo la nieve llegó hasta acá por el aire que había. Miren mis cajitas de Navidad que tengo. Miren un hongo. Mis bicicletitas. Miren, se metió la nieve por todos lados, gente. Miren, esta es mi bicicletita. Pero miren, tenemos abierto aquí, que tenemos un proyectito aquí atrás. Entonces, miren aquí. Pueden ver. No, qué barbaridad. Ni se puede apreciar cómo está aquí. Unos 4 o 5. Sí, está como más altito que yo.
Unos 5, 6, 5 y feria. Una paloma. 5 y feria, gente, miren. Todo eso hasta allá. ¿Sí ve? Todo hasta allá. No, hombre, pero muy, muy bonito. Me gusta. Miren, gente, acá ando. ¿Quién me trae acá afuera, no? Pero no, como les digo, yo no había realizado que hay mucha gente que no ve la nieve. Miren estas cantidades de nieve. Traigo todavía el ojo ahí medio enfermo y no hay en mis lentes. Han de estar en las trocas porque los uso cuando andamos allá afuera. Pero miren, voy a tratar de pasar ahí. El cano ya se pasó bien suave. Vamos a ver, miren. Miren aquí así. Me lo retiro más. Vamos a cruzar aquí. Yo no creo que va a poder cruzar aquí como cano. Me voy a hundir. Miren nomás. Me olvidó hasta dónde está fresh, gente. Todavía para mí. Así. Miren, esto parezco de Alaska, ¿no? Miren. Ahorita vengo y me cambio la ropa para no andar mojada. Miren, gente. ¡Ay! Miren, estas son las huellas que trae Cano. Y por aquí vengo. Ay, ya salí para acá. Miren. Ay, esta troca está. Ok, voy a agarrar otra vez las cestas de Cano. Aquí. Acá. Sí, gente. Ay, acá. Oh my god. ¿Sí ven? Miren, está pero hondo. Aquí. Ay, joder. Vean nomás. ¿Cómo estamos? Para todos lados. Ay, no. Pero bien bonito. Miren, ya andan las gentes allá con las palas de las máquinas. Allá viene Cano, ¿sí ven? Ando tratando de salir de aquel patio. Mírenlo, pushando. Vamos a ir con el vecino. El vecino no lo hemos visto por 2 días, 3 días. El hijo vive por allá. Miren. Ay, no, está bien helado, gente. Ya mis de dulce se me cuajaron. Voy a cerrarme a una mano. Miren, ahí anda. Tratando de venir para acá. Anda una troca, miren, parece batallando también. Miren. Y aquella troca que está allá, miren, andan batallando. Mira, ahí viene. ¿Sí ven? Tonelas, dijo un señor en mi pueblo. Tonelas de nieve. Mira nomás. ¿Sí ven? Se nos puso bueno. Está fresh, no crean que no. Saben que ahorita a las 2, 3 de la tarde ya no puede andar afuera con este frillazo. Pues los que viven en las áreas nevadas ya saben. Pero gente que vive en las áreas cálidas, como allá en las playas. Miren nomás. Miren. Aquí agarramos nieve así como ustedes agarran peces allá. O mangos, o aguacates, o plátanos. Y ya está llegando el airecito. Vean nomás. Verán, ni qué bonitos de nieve ni que nada. Yo ya no estoy para esas cosas, andarme entiesando. Y luego pues no hay chilpayates de aquí. Me acuerdo en aquellos tiempos mis lepes, no hombre, era una encantadera de la nieve, andar acá afuera, pegándose y luego Cano.
Le gustaba mucho arrastrarlos en un cofre de una troca. Los arrastraba por toda la nieve, aun cuando estaba nevando. Bien, bien suave. Va a ir para allá a limpiarle al hijo por allá y a los vecinos. Tenemos unos vecinos mexicanos ahí. Pero ahorita les limpias ahí mañana. A lo mejor el señor a veces trae una herramienta del trabajo, pero no sé si se la traería. No más. Sigo grabando cuando limpien acá enfrente. Miren nomás, ahí anda ya. Este monstruo es una maravilla. Miren cómo nos ha quitado chambas. Ay, yo me acuerdo cuando empezamos en este trabajo que vamos a tener ya 3 años. Fíjense, ya 3 años. Y oigan, siempre pensábamos, allá donde andábamos en la friega batallando, siempre Cano me decía así con una esperanza, me decía, ¿te imaginas que pudiéramos comprar un monstruo de estos? Y pues nomás nos veíamos y nos daba risa porque pensábamos que nunca lo íbamos a lograr, gente. Y miren nomás, allá con los tronconones bien pesadotes, entre los 3 los pushábamos con un diablito que hizo Cano para subirlos a esta trailer, a esta pla. Y ay, oigan, y saben, unos tronconones de 300 libras yo creo. Y siempre soñábamos con un monstruo de estos, pero o sea, era imposible, gente. Así hacía la gacha, imposible. Y miren nomás qué cosas tiene la vida. Así es que yo siempre les digo, gente, no se desanimen porque sí se puede, poco a poco. Lo único que no tiene que hacer es desanimarse de la vida, es seguir trabajando, gente, aunque ande bien decepcionado o bien triste porque no le va uno bien, pero síganle echando ganas porque sí se puede. Si nosotros hemos podido, gente, ustedes también pueden, yo les garantizo. Nomás echarle ganas y no importa que sean cosas pequeñas así como nosotros no somos grandes ni nada, pero pues es un orgullo, gente, cuando llega uno a este punto. Ay, me atascó el chofer y yo acá dándole alas. Miren, me atascó, ahora va para atrás. Y nomás, vean nomás. ¿Sí ven? Miren. Está bien y me entierra aquí, ¿no? Ay, Dios mío, me va a aterrar con esta. Miren nomás. Vea eso, cantidades. Y como les decía, los caminos no tienen mucha. Porque el aire, ¿sabe? El aire estaba soplando con M. Entonces pues se llevó todo pues para donde podía hacer montones. A ver, déjenme retiro un poco más porque si me va a aterrar aquí este hombre. Ya viene hacia acá. Miren nomás. ¿Sí ven? Buena cantidad. Miren. No, y es que estamos, miren. Y ahí voy para atrás. En los zancadas de Cano aquí. Que me caigo a la fregada. Me voy para atrás porque ya anda él aquí.
Ay, Dios mío, mi vida. Y lo tiene una horqueta del tamaño diablo, que ahí me caigo. Miren nomás los bordotes. Ay, hijo eso. Ay, ya pasé. Ay, no. Ya nomás. El túnel que hizo aquí. Va a salir, vaya. Miren. Ahí anda. Ay. ¿Sí ven? Ya me faltaba poquito para que me aterrara. Yo estaba en ese hoyito donde está la llanta. Miren nomás. Vean nomás. Lo bueno que pues no necesitamos quitar todo eso porque aquí ni andamos. Nomás abrir aquí un pedacito para salir. Y ahí pues que se quede, sacar aquel mueble y la traila. Está bien aterrada. Ahorita voy a ir a dar una vueltita, chicos, ahí por el pueblillo a ver qué más les enseño del ¿cómo le dicen a esto? Algo como tipo nieve ciclónica o algo así. Yo los conozco por blizzard, no sé. A ver ahorita que venga otra vez. Miren. Ahí viene. Ahí viene. Montonzones de nieve. Miren, aquí sí se llegó hasta ahí se brincó la barda, miren, se voló la barda ahí. Miren, pues ¿qué le faltó para llegar arriba? A ver, ahorita que venga les muestro. Miren nomás. Imagínense. Y como les digo, está en el servicio meteorológico. Dicen que vamos a tener como 10 días bien fríos de aquí para el Real, dijo. Imagínense, buena antiesada que nos vamos a dar. Y pues no hemos chambeado, gente. Allá está todavía el ese de las vacas. Todavía no lo acabamos. Pues ¿cómo? No hemos podido llegar. El otro día no grabé nada, pero fuimos en friega a poner unas puertas. Ahí las divisiones que van abajo del tejabán. Allá anduvimos. Con un frío, gente. Fue el día que empezó a nevar. La primera nevada. Esta ya es la segunda en una semana. Así que imagínense. Pero ahí les voy a mostrar el final de aquella cosa que hizo Cano. Muy bonita. La señora nomás le dijeron, queremos así y asá. Y él se las ingenió y verán qué bonito le va a quedar. Miren, ahí anda. ¿Sí ven? Ahí les muestro a ver qué más hacemos. Miren, ya sacó el coche para limpiar ahí. Este nunca usa 4x4. Todo el tiempo anda así a la buena de Dios. Ya salió uno. Oigan, una vez se nos quedó el carro, teníamos un carro blanco, estaba como por aquí parqueado y no lo hallábamos y Cano andaba arriba así en la nieve con una palita a ver si lo hallaba. Ay, ese fue en el 2007 cuando tuvimos el otro blizzard bien pesadote. Ay, no, que sí nos ha tocado, gente, bastante nievita. Y pues ahí está uno. Aquella vez duramos 6 días encerrados y teníamos todos los 4 niños en la casa. Échenle aguas de comida y de todo. 4 o 5 días sin poder salir. Fue cuando les dije, cuando Sally salvó a las vacas aquellas y que los de la Guardia Nacional, los soldados y todo andaban en esta área echándole comida a las vacas, a los venados, llevándole comida a la gente en los ranchos. En los helicópteros trajeron todo lo que es la Guardia Nacional aquí en esta área anduvieron. Pues estábamos aquí encerrados todos. Esto no es nada, gente, para como nos pasó aquella vez. Y nosotros con 4 niños allá adentro encerrados, pero sí teníamos leche, teníamos como unos 3 galones de leche, se me hace en ese tiempo, porque pues antes de la tormenta uno se va a la tienda, ¿no? Pero se nos acabó el cereal, se nos acabó todo, gente, y pues yo hacía tortillas de maseca. Y luego Cano en ese tiempo, porque éramos muchas bocas, él compraba marranitos y mataba unos 4 o 5 marranitos para unos 2 o 3 meses, ¿verdad, Cano?
Le estoy platicando la vez del 2007, Ajá. cuando nos quedamos encerrados y todo. Y nos comimos 2 marranos. Dos esa vez. marranos, porque Cano los hacía pork chops, todo, ¿no, Cano? Todo el marrano. Pero el primer día estaba muy suave. Ajá, Estábamos cocinando pork chops en las brasas. ajá, Al tercer día, los 2 días, tercer día se nos acabaron las tortillas. ajá. Sí, Pusimos a hacer tortillas de maíz. Ya no, eran pork chops a los 4. ¿Cuántos días duramos? 6, Como, 7? como 6 días, yo creo, sí. Pero ahora no es nada. No, ahora no está bien Voy a suave. hacer este bordo porque esperamos aire Esto para que tape. para que proteger la casa, ¿no? Ok. Pero viene la máquina, se me hace que es este guy. Terry, No anda o el otro muchacho. Voy a ver si para que me limpie todo ahí lo grande. Sí. Te recuerdo que aquí tengo un compresor y unas mangueras. Sí, No sé dónde está. ok. Ya me voy. Bueno, ¿sí ven? Sí, nos las vimos medias negras, pero no tuvo tanto. La situación estaba peor en otros lugares, pero gracias a esos pork chops de marranito que Cano hacía para sostener la familia, pues ahí pues, pero ya gente, ya almorzábamos, comíamos, cenábamos, pork chops y frijoles y tortillas de maseca y café, ya el último café negro, porque ya no había. Ay, no. Pero bien suave, todos allá adentro. Y luego, se nos fue la luz, gente, también se nos fue la luz por 3 o 4 días, no teníamos electricidad en toda el área. Pero nosotros bien a gusto porque teníamos chimenea de leña. Entonces, pues nosotros eché leña y los lepes encantados y no, bien a gusto, gente. No había celulares todavía en ese tiempo, pues no necesitaba uno mucho el celular. Y ahí estaban jugando, peleándose y de todo, pero muy, muy a gusto. Son bonitos recuerdos a pesar de la tormenta, dijo, y la tempestad. Fíjense nomás. Si no se atasca este hombre y entonces sí que, ¿qué vamos a hacer? Ay, no. Miren, es que vean nomás, gente. Los montonzones que hay. Una machicueta ahí. Ahí ocupa llevársela para allá. ¿Cómo queda? Hombre, es demasiado. Está bien bonito, a pesar de todo. Miren nomás. Miren, ya cerré la puerta porque hoy viene la máquina, gente, miren. El muchacho que dice que miren. Ahí anda. ¿Sí ven? De volada, limpiando todo. Las calles. Y luego nosotros nos llega toda la nieve, gente, aquí enfrente, ¿se fijan? Porque está como muy abierto aquí, entonces pues yo creo que aquí se detiene con nosotros. Este es el norte de la casa. Se llega casi siempre aquí, se pone. En el tiempo del hielo, se queda todo el hielo enfrente, batallamos muchísimo. Miren cómo se quiebra, miren cómo se quebró. Es que pues el sol está atrás de mí, gente, no lo puedo quitar de ahí. Vean nomás. Miren, ahí se lleva unas palotas de nieve, como si fuera tierra. Vean nomás. Acá viene la máquina. Acá anda atrás, yo estoy limpiando todo ya. Ahí va. Ahí se escucha. Ahí va. Él va a limpiarle al vecino la entrada porque ahorita estaban tratando de sacar un mueble y no pudieron. Sacaron nomás la que es del trabajo, pero el mueble de la señora como que no salió. Vean nomás.
había visto yo esta cantidad de nieve desde el 2007. Vean nomás. Y ahorita no creo, nosotros ya nos salió el solecito y todo, pero esta tormenta iba para Kansas y Oklahoma. Por lo que nosotros estábamos ayer pasando, esas personas lo están viviendo ahorita, que nosotros ya tenemos este solecito aquí. Allá para aquellos barrios todavía andan en problemas de carreteras, problemas pienso que para Kansas hasta problemas de electricidad hubo. Y nosotros pues no se nos acabó la luz esta vez, eso es muy, muy bueno. Fíjense. Vean nomás. Miren nomás ese cuadro de nieve. Si ven, miren, cuadros de nieve. Guache nomás. Témpanos de nieve. Parecen los glaciares de por allá de los mares helados aquellos. Ya nomás. Hijo eso. No. Qué cosa. Mire, pues ya limpió de perdida. Ya eso del resto no necesitamos nosotros andar, hay que se quede hasta que solo se derrita. También aquí se van a llevar los cuadros de la nieve. Vea cómo queda. Híjole, no. Qué bonito, ¿no? Pues ya miren, limpió todo aquí ya. Y ahora sí podemos salir y parquearnos. Y pues la nieve, el resto pues hay que se quede. Se va a congelar todo esto. Ahora sí que andamos por allá en Alaska o quién sabe dónde. O cómo vivirá la gente tan a gusto por aquellos barrios, ¿no? Oigan, con todos los días haciendo esto. Híjole, ¿no? Empezándose. Vean nomás. Pues ya, quedó muy limpiecillo ahí. Ahora sí. Vamos con el vecino a limpiarle allá también para que salga. Limpiando todo el camino aquel. Vean nomás. Ya anda por todo el camino. Esas máquinas son del condado. El vecino ahí donde le andan limpiando trabaja para el condado. Y el hijo de él es el comisionado de aquí del condado. Entonces no hay mucho. Y ese muchacho que anda limpiando ahorita también vive aquí en el pueblo y también trabaja para el condado. Aquí como unos 4 o 5 muchachos, señores que trabajan para el condado, entonces pues no hay mucho pex. Ellos vienen y limpian. Pues no le limpian en todo el lugar, le limpian nomás como un caminito para que saque su coche. Las calles sí las limpian todas, pero realmente a usted nomás le limpian para que saque su coche. Miren nomás, ahí va. Miren, ahí va. Anda el cano, miren, con la nieve, y allá va la máquina. Miren, allá va una montaña. Maquinota siempre. Vean nomás. Siempre preguntan, ¿ves? ¿Qué quieres? Mire, el señor, ni trae frío, nada de manga corta. Vean nomás. Le va a preguntar que le limpie un poquito, yo creo. Bien suave, gente. La gente aquí viene acoplada para todo. Los pueblos chiquitos, también infiernos grandes a veces, pero sí se vive muy a gusto. Miren, ahí lleva la maquinota.
se hace unos charcos, gente, un soquete después de todo esto. Luego anda uno atascándose ahí con los coches. Pues nosotros tenemos gravo aquí enfrente, pero ya está muy comido. Entonces, pues ya. ¿Sí ven? Miren. Para esto, gente, para esto paga usted sus taxes. Por si nunca le ha gustado pagar taxes. Ya que es un problema que dicen que nosotros los paisas no pagamos taxes. Pues miren, para esto, con confianza les puede preguntar, oye, hazme un paro, porque usted ya está bien con ellos. Entonces, toda esta gente usa dinero de sus taxes y usted ya muy a gusto va y les pregunta, oye, ¿me puedes ayudar? Tengo un problema. Pero miren, qué vergüenza si nosotros no pagáramos taxes y fuéramos a molestarlos. Hay que hacer las cosas bien, gente, no para que nos aprecien, sino para que dejen de hablar de nosotros tanto. Vean nomás. Andan bien ocupados ahorita en todas las casas removiendo cosas. Miren. El Cano todo satisfecho ya. Se ahorró la mitad de la chamba. ¿Verdad, Cano? ¡Ah! ¿Me grabaste? No. Ay. Ya grabas ahora. Ni voy a preguntarte que te caíste, Cano. Fue por mis botas. Ay, ya se agüitó el pobre Cano. Ahorita saben que puedes estar de burlón, ahorita me voy a caer a la fregada. Ay, no, qué cosas con estas. Hasta el muchacho va a risa. Ay, pobrecito. Ay, no. Vale. Pues miren, gente, ya limpió aquí, miren. Aquí se quedó el túnel. Y pues ya después del incidente de Cano. Ay, Dios mío. Ahí vamos. Para otro lado ahora. Aquí la andan limpia. Pero miren, ya este es el pedacito que necesitamos para parquearnos, para salir. Y ya pues la nieve que se quite cuando ella quiera. A nosotros no nos visita nadie, entonces pues no hay peligro que se caiga alguien. Entonces pues nomás aquí en este ladito. Ya limpiaron más o menos todo. Ahorita aterrizo yo como el Cano. Ahora sí va a estar bien resbaloso. Ahora sí. Vean nomás. Ay, sí está. Ya me di un resbalón ahí. Y ya. Miren, ahí anda limpiando aquí la calle. Ya. Andan alivianando. Ahí si no me ve me va. Que me vaya, dice. So, ahí voy. Miren. Acá anda Citlali. Vamos a chequearla. Esta es la casa de Citlali. Que les digo yo que cuando esté viejita, yo creo que aquí me van a tener a mí. ¿Verdad, Cano? Ya fue Cano. Allá va Cano ya. Sí, miren, tiene su cerco. Y aquí, miren, en ese pedacito de ahí, es donde la agarraron los pitbull cuando sacó la cabecita. Con uno de esos cuadritos. Y ahí es donde la agarraron y nunca les pude poner videos porque estaban de más de feos, gente. Pero, Citlali. Mírenla, ya es feliz. Mírenla, a mí no me gusta ni traerle collar, para que sea una que anda guay. ¿Verdad, Citla? Ya te aliviaste. Miren, ahí todo el cuello le reí de madre. Bien feo la pobre. Ah, Citlali.
¿Sí ven? Y también parece que es pitbull, ¿no? Esta es de un American, quién sabe qué fregados, y de una de esas que cuidan los vacas. Está mix, pero ella es feliz. Luego le tenemos calentón, miren, aquí viene el cable. Eso tiene su calentón ahí adentro. Porque no me gustan los perros adentro, gente. Soy muy alérgica yo a perros y gatos, demás. Me hacen mucho daño. Miren, pero esta me la regalaron y pues hay que cuidarla, ¿no? Ah, Citlali. Ella es feliz como la dueña. Vea, Citla. Siempre anda bien happy ella. Mira. Ajá, sí, ya se te quiere salir, pero no puedes. Te comen los pitbull. Sí, ven, vinieron y la madrearon aquí adentro del patio de nosotros. ¿Verdad? Tontita. Ya nomás. Sí, ven, ahí anda encantada de la vida. Bien calientito está ahí. Miren, acá venimos con el vecino. Miren, aquí era el changarro del muchacho que hacía las estuatas de madera y dejó mucho. Acá está, miren, acá está la leña. Tenemos la leña aquí, miren, guardadita. Miren, acá está él. Ya le limpió un poquito el otro muchacho, ¿verdad? Sí, eso traigo el esquistil ahorita. Sí, eso con el esquistil. No tiene mucho. No tiene, digo, porque está de este lado, no. Sí. ¿Ya está mi leña? Sí. ¿Cómo está mi? ¿No hubo nada de este lado? No hay. Es porque el aire, ¿verdad? Se llevó todo. Sí. Sí. Miren, acá están los viejitos cosas. Llevadota. Ya limpió casi todas las calles, ¿verdad? Sí. Aquí a casa que unido se ve todo la nieve. Pues así que quedó los remanentes del Blazer. blazer, de la tormenta. Este sí era un Blazer, era Este sí era un 4x4. blazer 4x4, pues tenía con todo. Sí. Sí, ¿no? Miren nomás. Sí. Bastantito quedó. Le preguntó a este muchacho, dice que no se vieron destrozos en No, ningún lado. no hay. No, pues como la electricidad no se fue esta vez, ¿verdad? Es que estaba muy seca esta nieve. Ajá. So, cuando está húmeda es cuando se pega Sí, en los cables y ramas y todo. sí, se puso. Pero el solezote ahí está. Como si no pasó nada, ¿no? Que está hasta calientito, se puede decir, si se pone y se repecha. ¿Verdad? Miren nomás. Estas son las nevaditas. Miren nomás. Puro edificio viejito y por acá. No es tanto, no hay daño, no hay nada. No, está suave. Está bien. Sí. El correo no se abrió hoy tampoco. No, ya no lo han limpiado. Este gallo nomás vino y le quitó aquí afuera, Sí, ¿no? usualmente viene la muchacha que ¿verdad? Los dueños. Sí. Los dueños del... No, ya Ese está. es el correo, chicos, miren. Ya limpiaron la Ya entradita, limpiaron. mira. Aquí nomás abren. Sí. Sí, ya tantito. Este nomás se abre 2 horas al día, chicos. Y en esas 2 horas llegan muchos biles. Sí, llegan muchos biles. Pues Yo voy a votar para que lo abran media hora. media hora. Ah, pues ¿quién se le ocurre tener tantos biles, ¿verdad? Miren, puro edificio viejito, se ven muy bonitos con la nieve. Vean nomás. Miren. Bien bonito todo. Pues miren, gente, ya se abrieron los caminitos. Ahora sí. Montonzones de nieve por todos lados. Quedaron. Está bien resbaloso, ahora sí, vean. Está bien resbaloso, gente. Está bien resbaloso de más. Miren, Pero sabes que es muy, se va a derretir muy rápido. sí, so allá también hubo muchísimo. Nieve todo, miren. El callejón también, ¿verdad? Que no se llenó. Miren nomás. Bueno, 46 pies.
de 6 pies ese cerco. Miren hasta dónde llegó. Miren, toda la nieve. Hasta allá. Y luego él ya limpió un poquito acá. Déjale cierro que no me salga la nieve. Sí. ¿Tú vas a entrar? No, déjame chequear. Chequeo. Chequeo, pues vivoreo, pues. Miren nomás cómo está aquí. ¿Sí ven? Híjole, no. Pues ahí le va a cerrar el cano. Y luego pues ya no tiene mucho tiempo, ¿verdad, Cano? Porque ahorita se va a poner bien fresh. Sí, ya viene el frío. Miren, el hielo, miren. Abajo de todo esto, ahí viene el hielo. Ya nomás. No me caigo a la fregada como alguien que aterrizó ahí. Bueno, pues muchísimas gracias, gente, por ver mis videos locos, por sus saludos, por sus comentarios. Miren, y aquí ya se hizo un túnel para entrar a la casa, miren, grandísimo. Ay, pues, ay, no, ¿sí ven? So, gracias por saludarme, por sus comentarios, por todo, gente. Muchísimas gracias. Miren, pues así comenzando el año. Miren, ahí sí se voló la barda. Pues ya aquí vamos a entrar. Miren, de este lado cómo está del alto del techo, miren. Y pues como no vamos a ir a chambear, pues ahí se quedó la traila, la otra troca. Y pues nomás para la emergencia. Y pues miren, así se sigue quedando. Aquí vamos entrando en el túnel, miren. Tenemos aquí en la puerta. Y pues no, nomás. Hay que se siga quedando. Y aquí vamos a entrar. Ya Dios dirá, dijo. Ya Dios dirá. A ver qué más. Pero miren, el túnel para salir. Pues muchísimas gracias, gente. Que la vida me los trate muy bien siempre, miren. Espero que disfruten esta nevadota igual que nosotros. Y pórtense bien. Adiós. Miren, gente, el Cano ya se puso a limpiar el porchecito porque miren cómo está hecha lumbre. Yo creo que tiene mucho frío. Miren los pobres cojines cómo están. Mira, hasta risa y risa. Míralo. ¿Sí ven? Ahí anda. Con la lumbredita. Miren nomás. Es que sí, no, se nos puso canijo a la situación. Vean nomás. Qué suave, ¿no?